Upgrade SSD Acer Aspire E1431. Langkah pertama, lepaskan baterai laptop. Kemudian, copot 4 baut penutup casing bawah laptop. Lepaskan penutup casing bawah, terlihat harddisk di sini. Copot harddisk laptop. Lepaskan bracket dan konektor HDD. SSD yang saya gunakan bermerek Genuine berkapasitas 120 GB. Pasang bracket dan konektor pada SSD. Setelah selesai, pasang SSD pada laptop. Pasang penutup casing bawah dan baut penutupnya. Pasangkan baterai, kemudian lakukan install Windows pada SSD baru. Dan selesai, laptop dengan SSD baru siap digunakan. Berikut merupakan kecepatan dari SSD Genuine yang saya gunakan pada laptop ini.